Balti pataljon harjutab kaitselahingut, kus me siis sõdime vastase mehhaniseeritud üksusega. Eesmärk on alguses vastane killustada, seejärel seisata ja samaaegselt peaksime ka tegelema probleemidega tagalas, kuhu visatakse maha vastase dessant. Tõenäoliselt tekitab meil väga palju probleeme ja nende probleemide lahendamine ongi see eesmärk, mille pärast see maastikul on tulnud. Täna on Balti pataljoni vastas Hispaania mehhaniseeritud jalaväepataljoni üksus, mis koosneb siis jalaväelahingumasinatest ja tankidest Leopard 2A5. Oleme jah, nii-öelda näiliselt natuke kehvemas seisus, kuna me kergem üks kui ründav, kuid meil on väga võimekad tankitõrjeüksused. Kasutada on erinevat tüüpi tankitõrjerakette, Javelinid ja Milanid ja samuti loomulikult kasutame ka ründekoptereid selleks, et vastetankid hävitada neile ebasoodsal maastikul. Praegu me harjutame kompanii tasemelt koordineerimist, lahinguvastuse üleandmist ja siis ühiselt ka vastase löömist ka vastu rünnakutega. Me oleme Balti pataljoniga seniseks hetkeks harjutanud juba mitmeid kordi, ehk siis on veel põhimõtteliselt viimistustasand. Allüksuste vaheline koostöö minu hinnangul väga hea. Allüksed on küll erinevad, viivad ka ülesandeid erinevalt, aga julgen väita, et Balti pataljon suudab ühtse üksusena oma ülesandeid. Täna me tegelikult lõpetamegi pataljon läbiviidada harjutuste seeria. Seni kõik harjutused on näinud vastavalt plaanile. Oleme saanud harjutada koos liitlasüksustega, teinud väga palju ka uusi asju, mida me kodus tavaliselt teha ei saa, kuna vahendid, mis siin kasutada, on hoopis teistsugused ja õhutoetus on enne kõike see, mida me kodus harva saame kasutada ja teine loomulikult mehhaniseeritud üksustega koos harjutada. Ja pärast tänast liigume edasi siis brigaadi väljaõppefaasi, kus alustame lahingulisem täitmist brigaadi koosseisus kuni õppus lõpuni. Brigaadi operatsioon on nii-öelda rünnakuoperatsioon, selle käigus loodame, et saame erinevaid ründavaid tegevusi läbi viia ja põhirõhk loetavasti on tegutsemisel pimedas.